la journée, surtout de la nuit d'ailleurs. Et non, on avait une relation qui était... Eddie Mitchell, hospitalisé. La confession bouleversante sur sa dépendance à l'alcool à 83 ans. Le monde de la chanson française vient d'être secoué par une nouvelle qui a provoqué un véritable tremblement de terre émotionnel. Eddie Mitchell, légende vivante du rock et de la variété, a été hospitalisé d'urgence. À 83 ans, celui que l'on surnomme affectueusement Monsieur Eddie a brisé le silence dans une confession aussi sincère que déchirante, révélant sa lutte secrète contre une dépendance à l'alcool qui l'a accompagné durant une grande partie de sa vie. Selon les proches du chanteur, son état de santé s'est brutalement détérioré ces dernières semaines. Transporté à l'hôpital dans la plus grande discrétion, Eddie Mitchell aurait, pour la première fois, accepté de parler ouvertement de ce combat intime qu'il avait toujours caché derrière son humour et sa voix grave inoubliable. Ce moment de vérité, rare et bouleversant, a profondément touché les fans qui l'ont toujours vu comme un symbole de force tranquille et d'élégance masculine. Dans un témoignage qui fait déjà grand bruit, il admet avoir sous-estimé les ravages de l'alcool, un compagnon de route qu'il croyait maîtriser mais qui, avec les années, a fini par miner sa santé et son moral. J'ai longtemps cru que je pouvais gérer, que c'était juste un verre pour accompagner la vie. Mais la vérité, c'est que je me suis perdu là-dedans, aurait-il confié avec émotion. Cette révélation a immédiatement déclenché une onde de choc dans le milieu artistique. De nombreux collègues et amis de scène ont exprimé leur soutien, tandis que le public redécouvre, derrière la légende, un homme vulnérable, lucide et profondément humain. À 83 ans, Eddie Mitchell livre peut-être le combat le plus sincère de son existence, celui pour la rédemption et la paix intérieure. Ce nouvel aveu d'Eddie Mitchell, livré dans les pages de son autobiographie, agit comme un coup de tonnerre dans le ciel tranquille de la chanson française. Le chanteur, longtemps perçu comme une figure discrète et pudique, y expose avec une émotion palpable les blessures invisibles d'une vie passée sous les projecteurs. Derrière les lunettes fumées et le sourire ironique, on découvre un homme qui, pendant des décennies, a cherché à dissimuler ses faiblesses, à étouffer ses doutes dans le bruit des guitares et les reflets dorés des verres levés après les concerts. Il raconte avec une précision bouleversante ces soirs où la scène s'éteignait, mais où le vide intérieur, lui, restait immense. L'alcool, d'abord simple compagnon de route, s'est lentement transformé en une présence envahissante. Je buvais pour prolonger la fête, pour échapper au silence, écrit-il. Ces mots résonnent comme un aveu tardif, mais profondément humain. Car même au sommet de la gloire, Eddie Mitchell restait cet homme issu de Belleville, façonné par la rue, la musique et la mélancolie d'une époque révolue. Les confidences s'enchaînent, franches, sans phare. Il évoque les tournées interminables, les nuits d'hôtels impersonnels, la solitude derrière la renommée. L'artiste qui faisait danser la France entière confesse qu'il ne se souvenait parfois plus du dernier refrain chanté, noyé dans la brume de ses excès. Pourtant, malgré la douleur, ces mots ne respirent ni la plainte ni le regret. Ils portent la force tranquille d'un homme qui regarde enfin son passé droit dans les yeux. Ce qui frappe le plus, c'est la clarté avec laquelle il revisite son parcours. Aucun artifice, aucune justification. Juste la vérité nue d'un artiste qui, à 83 ans, ne veut plus mentir, ni à lui-même, ni à son public. Dans ces lignes, on perçoit à la fois la fragilité et la grandeur d'un homme qui a tout donné à la musique, quitte à s'y brûler un peu. Et plus les pages avancent, plus se dessine une confession rare, celle d'un mythe qui, pour la première fois, se montre sans armure. Au fil des pages, le ton devient plus intime, presque confidentiel.
Eddie Mitchell ne cherche plus à séduire ni à entretenir la légende. Il parle simplement avec la franchise de celui qui n'a plus rien à prouver. Ses souvenirs défilent comme un film qu'il aurait longtemps refusé de regarder. Il y a ces nuits blanches passées à jouer, la tension dans l'air, les cartes qui claquent sur le tapis vert, et cette illusion tenace de tout contrôler. Il admet avoir longtemps cru que la chance finirait toujours par lui sourire avant de comprendre qu'il ne jouait plus contre le hasard, mais contre lui-même. Ce qu'il décrit, c'est une descente douce, presque imperceptible, où le jeu et l'alcool s'entremêlent, nourrissant une même frénésie, celle de fuir le silence. Il se revoit sortir des cercles à l'aube, le cœur battant, le visage fatigué, tandis que la ville s'éveillait. Je croyais jouer pour m'amuser, mais en réalité, je cherchais à combler un vide, confie-t-il. Ces mots, lourds de sens, résonnent comme une confession d'homme lucide, conscient du prix payé pour ses excès. L'image de Muriel, sa femme, traverse son récit comme un fil rouge, celui d'une fidélité patiente et silencieuse. C'est elle, dit-il, qui l'a ramené à la raison, un matin où il s'est vu dans son regard fatigué. Elle ne m'a pas crié dessus, elle m'a juste regardé, et j'ai compris que je perdais l'essentiel. Ce moment, d'une simplicité désarmante, marque un tournant. Eddie Mitchell décide alors de se faire interdire de tous les cercles de jeu. Un acte radical, presque symbolique, par lequel il se libère enfin de l'emprise de ses démons. Mais ce n'était que la première étape. Lors de son entretien télévisé, il aborde l'autre addiction, plus sournoise encore, celle à l'alcool. Sa voix se fait grave, posée. Ça, l'alcool, c'est fini. Pas un effet de style, mais une promesse. Il décrit ses gestes automatiques, ses verres pris sans y penser, comme si boire faisait partie du personnage. C'était devenu une habitude, pas un plaisir. En l'écoutant, on perçoit la fatigue d'un homme qui a trop longtemps porté son masque, et qui, pour la première fois, choisit la vérité nue plutôt que la légende. Lorsque cette phrase tombe, le silence dans le studio devient presque palpable. 1 à 2 bouteilles de whisky par jour. Ces mots frappent comme une décharge, suspendant le temps. Face à Audrey Crespo-Mara, Eddie Mitchell ne cherche ni à minimiser, ni à s'excuser. Il parle avec une sincérité désarmante, celle d'un homme qui ne fuit plus rien. Les années d'excès, il les assume, les observe à distance, avec la lucidité tranquille de celui qui a survécu à ses propres orages. Son regard, fatigué mais clair, semble dire « Oui, c'était trop. Mais c'était moi, c'était cette époque. » Car derrière cette confession, il y a toute une génération qui se reconnaît. Celle des années rock, de la démesure, des nuits sans fin, où le talent se confondait avec la transgression. Eddie Mitchell, sans jamais se poser en victime, rappelle cette culture du toujours plus qui a façonné les légendes, mais qui a aussi brisé tant de vies. On croyait qu'on était invincible, confie-t-il dans un souffle. Et pourtant, à 83 ans, il mesure le prix exact de cette illusion. Son souffle court, son cœur fragile, et ce corps désormais soumis aux règles strictes de la médecine. Les images récentes de son hospitalisation rappellent combien le temps impose sa loi, même aux plus grands. Après une pneumonie sévère, l'artiste a dû interrompre toute activité. Les médecins lui ont ordonné repos absolu, loin des lumières et du tumulte. Dans sa chambre, il garde près de lui un carnet et un tourne-disque, réécoutant les voix de ses compagnons de route disparus. Malgré la fatigue, il plaisante encore. On m'a dit d'arrêter de fumer, de boire, de manger gras. Bientôt, on va me dire d'arrêter de respirer. L'humour comme ultime bouclier, la tendresse au coin des lèvres, ses fans, inquiets mais fidèles,
se souviennent encore de son apparition émouvante aux Victoires de la musique le 14 février 2025. Affaibli mais droit, il avait remercié le public d'une voix tremblante, les yeux brillants d'émotion. Ce soir-là, plus qu'un hommage, c'était une leçon de vie, celle d'un homme qui, après avoir défié la nuit, choisit désormais la clarté du jour. Pour comprendre l'émotion qui entoure aujourd'hui le nom d'Eddie Mitchell, il faut revenir aux origines du mythe, là où tout a commencé, dans un Paris encore en noir et blanc, au début des années 1960. À cette époque, un jeune homme de Belleville, à la voix grave et au regard plein de défis, bouscule les codes. Avec son groupe Les Chaussettes Noires, il impose une énergie nouvelle, une audace presque insolente, celle du rock'n'roll à la française. Leurs tubes, comme Daniela ou Bebop Aloula, deviennent les hymnes d'une jeunesse qui rêve de liberté et de vitesse. Le public découvre alors un chanteur charismatique, capable d'allier insolence et élégance, un pionnier avant l'heure. Mais ce n'était qu'un début. Lorsque le groupe se sépare, beaucoup croient qu'il disparaîtra avec la mode du twist. Au contraire, c'est là qu'Eddie Mitchell devient Monsieur Eddie, l'artiste solo qui va marquer durablement la chanson française. Dans les années 1970, il enchaîne les succès avec une régularité impressionnante, couleur menthe à l'eau, sur la route de Memphis, le cimetière des éléphants. Chaque titre porte sa signature, une voix profonde, des textes empreints de mélancolie et une orchestration inspirée des sonorités américaines qu'il affectionne. Son univers musical devient un pont entre la France et les États-Unis. Passionné de cinéma et de culture américaine, il injecte dans ses chansons une atmosphère de road movie. Motel, néon, poussière et grands espaces. Ses albums ne sont plus seulement des disques, mais de véritables récits sonores. Et lorsqu'il monte sur scène, l'alchimie est totale. Le public ne voit plus seulement un chanteur, mais un conteur de vie, un témoin d'époque. Puis vient la dernière séance, émission culte des années 1980, qu'il anime avec cette même élégance teintée d'ironie. Pendant des années, il fait revivre sur le petit écran la magie du cinéma américain, tout en continuant à enregistrer et à se produire dans les plus grandes salles. Chaque performance, chaque chanson devient une pièce d'un puzzle plus vaste, celui d'un homme qui a su transformer sa passion en légende. Et dans cette légende, chaque note, chaque mot semble désormais résonner comme un battement de cœur. Avant de devenir cette icône du rock français, adulé et respecté, Eddie Mitchell fut d'abord Claude Moine, un enfant de Belleville, né en juillet 1942 dans un Paris meurtri par la guerre. Les sirènes, les files d'attente, la peur sourde des bombardements, tout cela forge très tôt chez lui une résistance, une curiosité, une rage de vivre. Son père, employé à la SNCF, et sa mère, ouvrière, peinent à joindre les deux bouts. Le quartier populaire où il grandit respire la débrouille et la solidarité, mais aussi la rudesse d'une époque où tout se gagne à la sueur du front. C'est là, entre les pavés gris et les cinémas de quartier, que naît le goût d'Eddie pour la musique et les images, un refuge silencieux dans le tumulte du réel. Il passe des heures à regarder les affiches de western, collées sur les murs, fasciné par ces héros américains coiffés de Stetson, libres et invincibles. Son imaginaire se construit loin des réalités modestes du quotidien. À la maison, il n'y a pas de piano, pas de tourne-disque, mais dans les cafés voisins, la radio diffuse Elvis Presley, Gene Vincent, Chuck Berry, des sons venus d'ailleurs, électriques, brûlants. Ces voix traversent l'Atlantique et viennent percuter son cœur d'adolescent. Il ne comprend pas encore les paroles, mais il ressent la révolte, la liberté,
cette manière de dire non au destin. C'est une révélation. À l'école, Claude Moine n'est pas un élève modèle. Il rêve plus qu'il n'écoute. Les professeurs s'agacent de son indiscipline, de son air distrait. Pourtant, il observe tout, les gestes, les voix, les attitudes. Il apprend à imiter, à raconter, à captiver. Déjà, le futur chanteur se dessine dans ce gamin qui préfère inventer des histoires que réciter des leçons. Très vite, il quitte les bancs de l'école pour travailler, comme beaucoup de jeunes de son milieu. Mais chaque soir, la musique reprend ses droits, il gratte une guitare empruntée, chante dans les caves de Belleville, rêve d'une scène, d'un micro, d'une vie plus vaste. Son adolescence est marquée par cette tension constante entre la dureté du quotidien et le besoin d'évasion. Il fréquente les premiers clubs de rock naissants à Paris, découvre la danse, le style, les blousons noirs, cette jeunesse qui cherche à exister autrement. Là, au milieu des cris et des amplis, il sent qu'il a trouvé sa place. Sa voix grave et rocailleuse impressionne déjà. On l'écoute, on le remarque. Sous le pseudonyme qu'il choisira bientôt, Eddie Mitchell. Hommage à ses idoles américaines, il se forge peu à peu un personnage, élégant mais rebelle, réservé mais incandescent sur scène. Ce contraste entre la rigueur des origines et la flamboyance du rêve restera la marque de toute sa carrière. Derrière chaque chanson, on retrouvera cette empreinte de Belleville, la sincérité brute, la tendresse pudique et cette force tranquille née de l'enfance difficile. Il ne l'a jamais reniée. Au contraire, il la portera toujours comme une cicatrice lumineuse, une preuve qu'on peut venir de peu et pourtant toucher les étoiles. Chaque mot qu'il chante, chaque note qu'il pose, semble encore aujourd'hui traversé par cette mémoire-là, celle d'un petit garçon de Belleville qui, un jour, a osé croire qu'il pouvait devenir éternel. Loin du tumulte des scènes et des projecteurs, la vie personnelle d'Eddie Mitchell s'est toujours déroulée dans une discrétion presque pudique. Cet homme, qui a fait vibrer des générations entières, n'a jamais cherché à transformer son intimité en spectacle. Il a su tracer une frontière nette entre Monsieur Eddie, la star charismatique, et Claude Moine, l'homme de famille, fidèle à ses racines et à ses valeurs simples. Depuis des décennies, son ancrage, son port d'attache, c'est Muriel Bailleul, celle qu'il a épousée dans les années 1960, bien avant que la gloire ne vienne bousculer leur quotidien. Leur histoire s'est construite à contre-courant du monde du show business, sans scandale, sans effusion publique, avec cette solidité tranquille que seuls les amours durables savent garder. À leur côté sont venus 2 enfants, Marilyn et Eddie Jr., qui ont grandi loin des flashs et des tapis rouges. Mitchell a toujours voulu leur offrir une enfance normale, protégée de la célébrité. Pour lui, la réussite ne valait rien si elle devait coûter la paix de sa famille. Souvent, il racontait qu'il préférait rentrer chez lui tôt, après les concerts, savourer un dîner en silence, plutôt que traîner dans les soirées mondaines. « Ma vraie vie commence quand je ferme la porte de la maison », confiait-il un jour. Cette maison, justement, est devenue au fil des ans un symbole de stabilité. Une demeure à Montreuil, puis une résidence paisible à Paris, et plus tard, une propriété en Normandie où il se ressource loin du bruit. Là, entouré de ses proches, il s'adonne à la lecture, au cinéma, à sa passion pour les voitures anciennes. Son intérieur, à son image, respire la simplicité et la chaleur. Les murs sont tapissés de souvenirs, des affiches de western, des vinyles, des photos en noir et blanc avec Johnny Hallyday ou Jacques Dutronc, mais aussi, plus discrètement, des clichés de famille, des moments capturés sans pause ni éclat. Ses petits-enfants y viennent souvent,
apportant ce rire d'enfance qui illumine encore son regard fatigué. Avec les années, Eddie Mitchell a trouvé dans ce cocon un équilibre rare, celui d'un homme qui a tout connu, tout vu, et qui ne cherche plus qu'une chose, la paix. Ses proches décrivent un homme d'une grande pudeur, attentif, mais farouchement indépendant. Il ne parle jamais de ses sentiments, mais les exprime dans les gestes, dans cette façon d'écouter longuement, de sourire sans un mot. Muriel, son épouse, a longtemps été sa boussole, son roc dans les tempêtes. Elle a traversé avec lui les années d'excès, les tournées interminables, les absences, les doutes. Et quand le chanteur a vacillé, sous le poids du temps, de la maladie ou de ses démons intérieurs, c'est elle encore qui l'a aidé à retrouver le cap. Aujourd'hui, leur quotidien s'écoule lentement, rythmé par la lecture des journaux, les visites des parents des enfants et quelques promenades dans les rues calmes du 16e arrondissement ou sur la côte normande. Il ne cherche plus à séduire, à plaire, ni même à convaincre. Il vit à son rythme, entouré de ceux qu'il aime, dans cette atmosphère feutrée où le passé se mêle doucement au présent. Et dans le silence de son foyer, entre deux éclats de rire, entre deux souvenirs, Eddie Mitchell semble avoir trouvé ce que sa jeunesse de rocker lui refusait encore, la sérénité. Né à pas croire qu'un mythe puisse vaciller. Et pourtant, c'est bien ce qui s'est produit. Tandis que la France entière retenait son souffle face à la nouvelle de l'hospitalisation d'Eddie Mitchell, un autre récit, plus intime, plus brutal, commençait à se dessiner. Celui d'une vie menée à 1000 à l'heure, entre gloire, excès et solitude cachée derrière les projecteurs. Pour comprendre la gravité de la confession du chanteur sur sa dépendance à l'alcool, il faut remonter aux racines d'un destin hors du commun. Eddie Mitchell, de son vrai nom Claude Moine, naît à Paris en 1942, dans le quartier populaire de Belleville. Fils d'un chauffeur de bus et d'une mère au foyer, il grandit dans une France d'après-guerre, où l'espoir renaît lentement. Très tôt, le jeune Claude est happé par les sons venus d'Amérique. Le rock'n'roll, les rythmes effrénés d'Elvis Presley, les cris de Little Richard. Il n'a alors qu'un rêve, chanter, bouger, faire vibrer les foules. C'est au début des années 60 qu'il fonde le groupe Les Chaussettes Noires, qui deviendra rapidement un phénomène. Avec leur énergie brute et leur style inspiré du rock américain, ils marquent un tournant dans la jeunesse française. Mais derrière le pseudonyme, Eddie Mitchell, choisi pour son allure américaine, se cache un jeune homme déjà hanté par une inquiétude sourde. La célébrité, aussi soudaine que vertigineuse, l'entraîne dans un tourbillon de concerts, de nuits blanches et d'excès. L'alcool devient alors un compagnon discret, presque banal, dans le milieu du show business. À cette époque, on ne parlait pas d'addiction, on disait juste qu'on buvait, pour fêter, pour oublier, pour tenir, confiera-t-il plus tard. Les décennies suivantes le consacrent comme une figure incontournable de la chanson française. Album à succès, tournée triomphale, duo mythique avec Johnny Hallyday et Jacques Dutronc. Eddie Mitchell devient le symbole d'une génération entière. Et pourtant, à mesure que les feux de la rampe s'éteignent, un autre combat s'installe, plus silencieux. Derrière le regard perçant et la voix rauque, l'homme lutte contre la fatigue, la peur de vieillir et surtout contre cette bouteille qui ne le quitte plus. Ses proches décrivent un Eddie à la fois lucide et prisonnier, conscient du danger mais incapable d'y échapper. Il avait cette manière de transformer la douleur en musique, dira un ami musicien. Mais cette musique, parfois, n'était plus assez forte pour couvrir le tumulte intérieur. À 83 ans, le chanteur décide enfin de rompre le silence.
Hospitalisé après un malaise, il admet publiquement ce que beaucoup soupçonnaient. Sa dépendance à l'alcool est ancienne, tenace, et l'a usé plus qu'il ne voulait le montrer. Voir cet homme, symbole de force et d'élégance, reconnaître sa fragilité a bouleversé la France. Les fans, les collègues, même les journalistes ont été saisis d'une émotion étrange, un mélange d'admiration et de tristesse. Car, dans cette confession, il n'y avait ni honte ni plainte, seulement la vérité nue d'un artiste qui toute sa vie a voulu être sincère, même dans ses failles, et tandis que le monde du spectacle se demande s'il retrouvera la scène, un sentiment plane, presque palpable, celui d'assister à une page d'histoire. Pas seulement celle d'un chanteur, mais d'un homme qui, après avoir fait danser la France pendant 60 ans, choisit enfin de se confronter à lui-même. Aujourd'hui, plus que jamais, Eddie Mitchell a besoin de l'affection et du soutien de tous ceux qui l'ont accompagné tout au long de sa vie. Cet homme, qui a fait vibrer la France pendant plus de 6 décennies, traverse une épreuve humaine, profonde, sincère. Derrière la légende du rock français, il y a un être vulnérable, un cœur fatigué, mais toujours animé par la passion de la musique et l'amour du public. Ses aveux sur sa lutte contre l'alcool ne sont pas un signe de faiblesse, mais une immense preuve de courage. Peu d'artistes osent se dévoiler ainsi, sans phare, sans peur du jugement. C'est pour cela qu'il mérite plus que jamais notre respect, notre bienveillance et notre compréhension. Eddie Mitchell, c'est une part de notre mémoire collective, la voix de notre jeunesse, les chansons qui ont accompagné nos vies, nos fêtes, nos moments d'émotion. Aujourd'hui, c'est à nous, son public fidèle, de lui rendre un peu de cette lumière qu'il nous a donnée. Alors si vous aussi vous avez été touché par son histoire, par sa sincérité et par sa musique intemporelle, montrez-le lui, laissez un like pour lui envoyer de la force, partagez cette vidéo pour que son message de vérité et de courage touche le plus grand nombre. Et surtout, abonnez-vous à la chaîne pour continuer à suivre son parcours, ses nouvelles et toutes les histoires bouleversantes des légendes de la chanson française. Ensemble, faisons résonner le nom d'Eddie Mitchell comme un symbole d'espoir, de résilience et d'amour.